Tihti kõrvaltvaataja jaoks kõige lihtsam viis võrrelda või vaadata või analüüsida sportlase tulemusi on teha seda mingite tulemuste alusel, kas need on siis sekundid või punktid või sentimeetrid või meetrid, aga sportlasena ma tunnen, et see ei ole tegelikult see, mis ei ole ainus, mis arengut peegeldab. Kui ma ajaliselt ei arene, aga samas ma tunnen, et ma kasvan seismiselt või arenen seismiselt, siis ka see on väga oluline ja loomulikult on oluline need asjad ühendada ja ma ei taha tegelikult, et sporti nähaks sedasi, et tulemus määratleb mõne inimese või et see tulemus peegeldab inimest. Ei peegelda tegelikult, siin on väga palju varjatud elemente, mis teevad inimesest inimese ja see ei ole kindlasti kas mingi visatud punktide arv või joostud sekundid või läbitud meetrid. Iga ühes meist on tükike Kalevit.